Беҙҙең башҡорт халҡы дуҫтарын, ҡунаҡтарын ҡаршы алғанда бына ошолай ихлас ҡаршы ала. Беҙ бик яратабыҙ ҡунаҡларҙы, әйҙәгеҙ. Ҡыҙҙар, ҡунаҡтар килгәс, әйҙәгеҙ әле йырыбыҙҙы йырлайыҡ. Әйҙәгеҙ әле. Күршебеҙгә ҡунаҡ килгән, Илде ни хәл итәйем? Туҡмаҡ ҡойроҡ, ҡара бәрәс һуйып ҡунаҡ итәйем. Ай-һай, Гөлнәзирә, батыр баҫа түгелме? Батыр баҫып бейегәндә күңел аса түгелме? Батыр баҫып бейегәндә күңел аса түгелме? Ярсы, Яр Саллы калаһының халык Шишмә халыклар дуҫлыгы йортында эшләйем. Э, бында мин 5 э, ел самаһы эчендә э, Гөрләвек балалар бию ансамбле оештырып җибәрдем. Безнең балалар бик тә бик тә теләп йөриләр. Без төрле-төрле башкорт биюләрен өйрәнәбез. Йолалар өйрәнәбез, башкорт костюмдарының нилек нисек киен, нишләп был нинди костюмдар киенгәнен, нинди биҙәүестәр таккандарын, беләҙектәр ни өсөн тағылғандарын, кулдарына алкаларҙың, түшелдеректәрҙең ни өсөн тағылғандарына, былай матурлыҡ өсөн генә түгел икәнен һәммәһен дә балаларға һөйләйем, өйрәтәм. Һәм шул бына шул биҙәүестәрҙе киеп беҙ бейейбеҙ. Был балаларға бик тә бик тә оҡшай, бик теләп йөрөйҙәр беҙҙең балалар, беҙҙең яҡташ, яҡташтарыбыҙ бик теләп йөрөтәләр балаларын. Кешегә кәрәк әйбер. Әйе, ысынлап та, бейеүсегә, да, бейеүсегә кәрәк саҡтағы был биҙәктәр инде бейеүсенең матурлай, нимәдер тураһында һөйләй. Беләҙектәр ул элек бына хатын-ҡыҙҙың бына ошо һөйәген ҡаплап торорға тейеш булған. Бындай ваҡытта хатын-ҡыҙҙың ошолай еңдәре төшөп торһа, аш-һыу бешергәндә, алар бына шулай итеп инде еңдәрен күтәргәс, беләҙек ҡулдары бына шулай ҡаплы булырға тейеш булған. Бына һеҙ ишетәһегеҙҙер, бына шул зыңлауҙар, ибет, бына барыһы ла зыңлап тора бит инде. Был борон заман теге нидән ямакай насар кара көчләрдән һаклай, сихырдан элек бына шундый нигә бик тә ышанганнар бит инде. Бына шуны кешене, кыз баланы, хатын кызны һаклай дигән шундый бына ни йөрегән, ышаныслар, шундый әйтемнәр йөрегән бит инде. Бына шуңа хатын кызның әйткәндәр, хатын кыз әле күренмәй дигәндәр, ә тәңкәләренең сыңлавы ерактан ишетелеп торган. Вот, бына шуңа, бына шулай итеп алар киенгәндәр инде. Күз Ҡамыр баҫҡан ҡоҙағыйҙың ҡулы ябыша микән? Һеҙҙең яҡтың йыуасаһы майһыҙ ҙа бешә икән. Ә беҙ быны майға һалып бешерәбеҙ. Ага. Әй, өтерҙе, өтерҙе, тышта берәй үткерҙе. Әй, өтерҙе, өтерҙе, тышта берәй үткерҙе. Ҡоҙағыйҙың йыуасаһы тамағымды бөтөрҙө. Ҡоҙағыйҙың йыуасаһы тамағымды бөтөрҙө. Мин үҙем Халыҡтар дуҫлығы йорто Шишмәгә 1998 йылда килдем. Минең уҡытыусы икәнемде белгәс, бында миңә башҡорт телен йәкшәмбе мәктәбендә уҡытырға тәкъдим иттеләр. Һәм 2004 йылға хәтлек мин шул төркемде алып барҙым. Ул төркемгә мин үземнең өч балам йөренә. Минең һымаҡ якташтарымның икешәр, өсәр балаһы йөреп, без анда унбишәр бала дия ала инек. Нимә эшләнек без ул мәктәптәрдә? Бердән кумыз уйнарга өйрәтүче кешеләр килде Башкортостандан. Үзебез башкорт телендә шигырьләр, хикәяләр укып, балаларыбызга башкорт телен өйрәтергә тырыштык. Йырҙар йырланык һәм биюләр өйрәндек. Унан башҡа әле беҙ халыҡ йолаларын күрһәттек. Беҙҙең ҡубыҙ. Бына иғтибар итегеҙ, ҡубыҙҙың да төрлө, төрлө була ҡубыҙҙа. Ҡыл ҡубыҙҙар, төрлө ҡубыҙҙар бар инде. Бына танау ҡубыҙы бар. Бына бер нисә ниһен һеҙгә тәҡдим итәм. Упага мин менә хәзер һалма һалдым. Һалма Матур пешеп чыкка, Алла бирсә, шуны корот алып өстенә корытлап аш ашайбыз. Бу һалманы балалар бик яратып ашайлар. Кунаклар килгәндә без бик нитәбез, еш пешерәбез мондый һалманы. Үзебез кисеп кисәбез. Ул әзер булгач, менә шушы кортны салып ашыйлар икән. Башкорт халкының төп ризыкларының берсе. Һурпа, һурпа. Ашаганнан һуң, итле ашлар ашаганнан һуң, ашлар күп ашаганнан һуң, ашказаннар эшләп китсен өчен, һурпага менә без корот салып, менә шундый коротыбыз бар, корот салып бутап, шундый бутап коротты, корытлы һурпага. Ашайбыз, эчәбез шуны. Эчеп шулай итеп бер берәр йотым, икешәр йотым. Аннан һәрбер кунаклар менә китә менә шулай итеп. Менә Клара бар әле. Зөлхизә, миннән олырак Рауза апаебыз бар. Әйдәгез Рауза апайдан башлап җибәрәек. Рәхим итегез, Рауза апай. Рәхмәт хөрмәтегезгә. Әлбәттә, мин бу һурпаны яратып эчәчәкмен. Был корот кайсы яктан килде ул? Был Ейәнсура районыннан, авылдан, Буйнак авылыннан килде. Ул коротты ничек итеп яһайлар икән? Коротты әсеп, һөтте кайнатып, һөт катыкка әйләндерәләр, катыкка. Катыкты әсегәндән һуң кайнаталар казанда, зур казанда кайнагандан һуң шул өстен алып, зур сепрәк мешокка салып шунда бәйләп куялар, асып куялар шунда, бәйләп, бәйләп куялар. Шуннан капа итеп һулар агып бетә инде ул теге әсегән һуы, өстендә корты кала инде шул. Теге эремсек һымак түгел инде, ну каты не әсе була инде. Анда тозлап, матурлап, анан йомарлап халып куялар, кышкылыкка әзерләйләр. Менә шулай каты корт балык. Ай, һай, һай, бигрәк зәһәр булган был. Бик әсе генә, тәмле генә. Мә, апай аңа бир. Аяктан һин эчәрһең, яме? Рәхмәт. Мин Күгәрчен районы тоже шәл бәйләүчеләр районы. Шуның турасында йырыбыз да бар. Китерәсеңме? Бәйләнем, шәл бәйләнем, шәл бәйләнем, шәл бәйләнем, шәлем түгәрәк түгел, шәлем түгәрәк түгел. Әллә гидергенә, гидергенәем, әллә гидергенә, гидергенәем, әллә гидергенә, гидергенәем дә, әллә гидергенә, гидергенәем. Күршебеҙгә ҡунаҡ килгән инде, ни хәл итәйем? Туғыма ҡойроҡ ҡара бәрәс һуйып ҡунаҡ итәйем. Һай, һай, батыр баҫа түгелме? Батыр баҫа бейегәндә күңел аса түгелме? Батыр баҫа бейегәндә күңел аса түгелме?